Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизоралъ балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Щибаб халкъалъул рукӀуна тарихалда лъалкӀал тарал, цӀакъ кӀвар цӀикӀкӀарал лъугьа-бахъинал. Гьединаб заманалда загьирлъула бахӀарчилъиялъулги, гьунаралъулги, намус-яхӀалъулги рахъалъ жал цогидаздаса цере тӀурал, хадусел гӀелазеги мисаллъун хутӀулел гӀадамал. Дагъистаналъул тарихалда бахӀарчилъиялъул унго-унгоял тӀамчаллъун хутӀана 19-абилеб гӀасруялъул 20-абилеб, 50-абилеб Кавказалъул рагъазул сонал. Гьеб заманалда жидер багьадурлъиялдалъунги, къо-хӀехьиялдалъунги халкъалда рагӀана чанги лебалал бахӀарзал. Гьединазда гьоркьор хасго машгьурлъана жидер гӀумру ахирисеб къоялде щвезегӀан Шамил имамасул ритӀухъав наиблъун хутӀарал Хунзахъ росулъа Ахъбердил МухӀаммад ва Хириясул ГӀалибег. АлхӀамдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расулиллагь. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь, хирияб хундерил жамагӀат. Гьале гьаб бакӀалда лъикӀаб пикру ккун буго гьал некер гьаб тадбир гьабулел гӀадамазул гьаб бакӀалда гьабизе, имихалъ мемориальный комплекс Хириясул ГӀалибегилги Ахъбердиласул МухӀаммадилги цӀаралда. Гьел руго некер хунзахъа гӀолохъаби, ккараб къоялъ ккараб бакӀалда ратарал Шамил имамасул бищун бахӀарчиял муридзабилъун жал рукӀарал. Шамил имамас абулеб буго, бищун бахӀарчиял щал рукӀарал гьикъанани, бищун бахӀарчиял жиндир муридзаби рукӀанила Хириясул ГӀалибегги Ахъбердил МухӀаммадги. Гьел АхӀулгохӀда гӀарадабаз кьвагьун бачӀараб мехалъ гьадаго доб кьвагьилалде гӀодоса сразуго кодобе босун нахъ рехулаанила гьеб. Гьединго лъала некеда Ахъбердил МухӀаммад тӀокӀав чи вачӀинчӀеб мехалъ имамасде цого цо вачӀарав кумекчи вуго АхӀулгохӀде тӀаде вачӀарав. Хириясул ГӀалибегица АхӀулгохӀда вукӀун абун буго, жив чӀагоги гьаб исламалъе гӀолон, ислам цӀунун, Аллагьасул цӀар тӀадегӀан гьабун вагъулев вугила куфруялда данде. Имихалъ жив хун хадуги, тӀаде ххарун рачӀунел гьел тушбабазде тӀаде рехун, жиндир жаназаги гьедин хӀалтӀизабил абунха. Гьединаб бахӀарчияб къагӀидаялъ жодор гӀумру исламалъе кьурал гӀолохъаби руго гьел хундерил гӀолохъаби. Гьанже ГӀали асхӀабас, карамаллагьу важгьагьу, абулеб буго, кисан вачӀунел лъаларев чиясда киве иневелиги лъаларил абунха. Неклъеда неклъер тарихги лъазе ккола, неклъе гьел гӀадамал мисаллъунги рукӀине ккола, гьездасан мисалги боцизе ккола. Гьанже цӀакъ лъикӀаб хӀалтӀи буго гьаб тадбир тӀаде босаразе. Гьалъие Аллагьас квер бакъайги, гьанже дица ахӀулха цогидал гӀадамалги гьазе квер бакъизе, гьазе кумек гьабизе, лъикӀабщинаб гӀамалалъе Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьанже гьаб берцинаб природа бугеб бакӀ буго, берцинаб тӀабигӀат бугеб бакӀ буго, гьаб тӀабигӀат, природа гьаб ккола исламалда жаниб жинца кӀудияб, хасаб бакӀ кколеблъун бугеб жоха. Нилъеда лъала хӀатта хӀежалде унел гӀадамазда лъала хӀарамалда хур-хер, эмехалъ, гъветӀ, растительность абураб жоялъе зарал гьабизе хӀарамаблъун букӀуна, гьеб жо гьабуралъухъ шаргӀалъ тӀад кколел штрафалги рукӀуна. Гьениб гури, гьанибги, эмехалъ, кидаго гьалъул цӀунизе ккола гьаб, гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб букӀараб лъала гъазаватазда гъутӀби рекугейил абунги, эмехалъ, гьединго абулеб буго Аллагьас Къуръаналда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب». Гьаб зобал ракӀал рижиналъулъ, сордо ун къо бачӀиналъулъ, гьаб киналъулъго пикру гьабулев гӀакълу бугев чиясе гӀемерал гӀаламатал ругил абун. Нилъее гьадинаб хӀикматаб берцинаб тӀабигӀат Аллагьас кинабго цоцазда хурхун бижараб, гьоркьоса цо камунани цогидаб холеб, эмехалъ нилъее кьураб кӀудияб нигӀмат буго, гьелдасан пайда босизе Аллагьас тавфикъ кьегиха. Гьанже гьав кӀиявго имамасул мурид, гьал нилъеда лъала, нилъер росулъ рукъун гьечӀо. Гьанже Аллагьас щиб ракӀалдасан вижун ватананиги, доб ракӀалда вукъилел абун бугелъулха, гьеб бакӀалда щун буго гьезие хоб, амма нилъер хундерие, эмехалъ, кутакалда кӀвар бугеб жо буго гьаниб гьезул цӀаралда зиярат гьаби. Гьел гӀадамал цохӀо хундерие гӀолон рагъар чагӀи гуро, жодойго гӀолон рагъар чагӀи гуро, гьал руго динул исламалъе гӀолон, эмехалъ, Дагъистаналъе гӀолон. Дагъистан гуребги, дуниялалъе гойил абизе бегьила, дин исламалъул цӀар бугелъул, гьелъие гӀолон жодоца рухӀ кьурал гӀадамазе Гьеб мехалъ кӀвараз кӀвараб хундерицаги, хунз гурел цогидалщиназги киназго кӀвараб кумек гьабунани, гьезие лъикӀаб букӀинаха. Шамил имамас тӀадегӀанаб къимат кьолаан жиндирго багьадурал ритӀухъал наибзабазе. Абула, Россиялъул пачаяс Шамилиде гьикъун бугила, бищунго мун разиял гӀадамал щал рукӀарабилан абун. Гьес жаваб кьун буго, Хириясул ГӀалибегги Ахъбердил МухӀаммадги ругилан абун. Гьезул гьунар щиб букӀарабилан цӀехедал, имамас бицуна, муридзабазда гъорлъ речӀчӀараб ва кьвагьизелъун эхе-эхеде кӀанцӀун унеб нужор гӀарададул гула гьев кӀиясго квераз кодобеги босун рикӀкӀадегӀан рехулаанилан абун. Гьениб унго-унголъунги бихьулеб буго, цӀакъго кӀудияб гьунаралъухъ гурони чияс рецц гьабизе гӀедегӀуларев вукӀарав Шамилил гьев кӀиясдасаго букӀараб разилъи. Гьав кӀиявго багьадурасул рагъул-нухазулги, бахӀарчилъиялъулги, къо-хӀехьеялъулги бицине лъугьанани, нижее передачалъ бихьизабураб заман гӀоларо. Гьелъул магӀнаги кколаро, гьезул бицинеги кӀодо гьаризеги кколарин ва гьел ракӀалде щвезаризеги кколарилан абураб. Гьев кӀиявго бахӀарчияс нахъа тараб нухалъул бицине, таварих лъалезухъеги тун, нижеда ракӀалде ккана гьел бахӀарзал ракӀалде щвезариб мурадалда, Хунзахъ базе ракӀалда бугеб мемориалияб къарщиялда ва паркалда сверухъ щиб хӀалтӀи гьабизе бугебали бицине росдал бегавуласухъе рагӀи кьезе. Ассаламу гӀалайкум, Хунзахъ росдал жамагӀат, хириял диналъул вацал, яцал. Жакъа нилъ гьаб бакӀалда рахъун чӀараб буго Самилихъ авалалъул ЦӀолокь рагӀалил гьаб бакӀалда. Гьаб бакӀалъул гьаб ракь бихьизабун буго нилъер росуцоял Хириясул ГӀалибегилги Ахъбердиласулги зиярат базе. Нилъеда киназдаго лъала, Хириясул ГӀалибег вукъун вуго АхӀгохӀда, Ахъбердилав вукъун вуго Чачаналъ. Гьеб бакӀалде щвечӀеб Хунзахъ гӀолохъанчи ригь аранги бакӀ щвечӀеб цониги ватиларо. Ахъбердиласул хабатӀа гьабулеб бугеб хъулухъ гьенир ругел чачанацаги, АхӀгохӀда Хириясул ГӀалибегил хабатӀа гьабулеб хъулухъги нилъеда бихьана. Нилъер гьаб бакӀал росулъ жакъа къоялде гьабун буго парк Наиб ХӀажимурадил. Гьединго парк буго нилъер гьаниб, ветераны соцтруда, гьезул, герой соцтрудазул буго. Гьаб бакӀалда депутат дандги бан, гьаб авалалда ругел жамагӀаталъулги просьбаялда рекъон гьаб бакӀалда ракь бихьизабун буго гьаб бакӀалда зиярат базе. Гьаб зиярат баялда нилъеда киназдаго лъала, ккикӀалда зиярат балеб бугониги, гьеб бакӀалда гӀахьаллъи гьабула Мала ХӀусеница. КӀвара жиндирго квералсан квербакъиги гьабула, жиндирго гӀарцудасанги гьабула, гьесухъе бачӀараб кьурав чиясул гӀарцудасанги гьабула, гьебги ракӀбацӀцӀадго гьабулеб лъала нилъеда киназдаго. Дир цоги нухалъги гьари буго гьаб бакӀалда, жакъа Мала ХӀусеницаги, Мала ХӀусеница релълъараб лъабго-ункъо спонсорасул гьаб лъугьунаро, тӀолго нилъер жамагӀаталъ гьаб бакӀалда гьаб зиярат букӀине, гьаб бихьизе, берцинлъи, гьелъие квербакъи гьаризе ккола. Дица ахӀула жамагӀат гьаб бакӀалде кумекалъе. Гьаб бакӀалда жакъа вуго, Мала ХӀусен вуго, гьаб бакӀалда бищун кӀудияв авалалъул чийилан ТӀалхӀат вуго гьаб бакӀалда. Гьаб бакӀалда гьаб гьаризе бокьун букӀинчӀеб, нилъ гьаб бакӀалда данде ккелароан. Дие цогидаб нухалъ бокьун буго гьаб бакӀалда бакӀ щун букӀаго баркалла кьезе. Нилъеда киназдаго лъала, нилъер Наиб ХӀажимурадил парк бана нилъер гьагъа Мухумаев Зубайрица спонсорлъиги гьабун. Гьединго бана цоги парк, ветеран трудазе, соцгероязе парк бана Гъазица, гьезиеги кьезе бокьун баркалла, нилъеда киназдаго лъала. Мала ХӀусен, щивав чи лъаларев чи цониги гьечӀо, ккикӀалда зиярат бугони, ккиялда щиб гьабулеб бугони, гьев бищун цебе щола. Гьасие кьезе бокьун кӀудияб баркалла. Жакъа гьасдаги, гьасда релълъаразеги ракӀалде ккараб, гьаб бакӀалда гьабулеб бугеб гьаб хӀалтӀи цебетӀезабизе кканани, кинаца квербакъи гьаризе ккола, квербакъи гьаризе киназе тавфикъ кьеги. Гьабурасул гьабураб Аллагьас борцина. Гьаб кигӀан нилъеда лъала кинабниги гьаб бакӀалда, нилъеца цайасухъ кӀиявго нилъеца цӀар рехсарал чиял шагьидзаби руго. Гьазулги рухӀ алжаналъе ккун батаги, гьазда цадахъ рукӀаразулги ккун батаги рухӀ алжаналъе. Гьабулеб дандеги ккаги, гьадинаб зияраталги, гьадинаб лъикӀаб мероприятие дандеккизе хъван батаги нилъ, нилъеда ракӀалде нахъа туга. ГӀадат буго цӀар рагӀарал гӀадамазул хӀакъалъулъ харбал халкъиял биценазде сверулилан ва гьезул тӀокӀлъабазул цогиязе мисаллъун хутӀулеб хаслъи бихьизабулел гьел биценал халкъалда гьоркьор хасго тӀоритӀулиланги абулеб. Гьединал хадусел гӀелазеги хутӀарал биценал Ахъбердил МухӀаммадилги Хириясул ГӀалибегилги хӀакъалъулъ гӀемер руго. Нилъее жакъасеб гӀелалъе хӀажат буго гьел багьадурзабаз ислам цӀунизе гӀоло, жакъасеб букӀинеселъе гӀоло кьураб рухӀ ракӀалде щвезабун, гьезие балеб паркалъе ва мемориалияб комплексалъе кумек-квербакъи гьабизе. Ассаламу алейкум, жамагӀат. Жакъа нилъеда росдал нилъер главасги, имамасги бицана, щай нилъ гьаниб данделъун ругел, гьелъ дица такрар гьайиларо. Дица абула, нилъеца шукру гьабизе кколин, алхӀамдулиллагь, жакъа гьаб бакӀалда гьаб гьабизе ракӀалде кке нилъее Аллагьас рекӀелъе рехи гьаб жо гьабизе, гьаб жо гьабизе щвеялъе нилъехъе именно, бокьараб батӀияб чиясухъе щвечӀого, жакъа нилъ гьаб бакӀалда данделъарал чагӀиги Аллагьас гьаб бакӀалда данде гьай, гьебги нилъеца алхӀамдулиллагьин абизе ккола БетӀергьанасда, гьадин Аллагьас шагьидзабазе кӀодо гьарун, гьезие гьаб бакӀал базеги гьабизе ракӀалде ккун жакъа гьаб бакӀалда хӀетӀе чӀей щвара, гьеб буго нилъее Аллагьасул къиямасеб къоялъ бищун батилин дида кколеб жо. Гьелда цадахъ гьаниб лъица щиб кумек гьабуниги БетӀергьанас, гьебги батила бищун къваригӀараб бакӀалда киназулго. Аллагьас батизеги батаги гьеб сираталдаги бищун къваригӀун бакӀалда жиб-жибасе щайгурелъул, БетӀергьанасе хирие кӀиго шагьид кӀодо гьорчи, цо вали жиндир кӀодо гьорчияс Аллагьас кӀодо гьайилин абуна ишха, гьел кӀодо гьорлъун Аллагьас, алхӀамдулиллагь, гьаниб гӀахьаллъи гьабуращиналги, гьаниб гьабизе ракӀалде ккаращиналги Аллагьасги кӀодо гьарила. Гьелдалъун нилъеца шукру гьабизе ккола БетӀергьанасе. Жакъа нилъер битӀарецан цо дагьа кӀочон тун руго гьав кӀиго чи, элъ цо гьединабги пикру буана, гьал ракӀалде щун бачӀунеб гӀелалда кӀочон течӀого рукӀине, гьелъие гьабуле хӀалтӀиги букӀана гьаб. Гьаб дицайин оржу букӀунаро, дица гьабулеб жо щибниги гьечӀо. Гьале жамагӀатги буго, киналго цадахъ рукӀуна. БетӀергьанасе бокьани, лъугьуна. БетӀергьанасе бокьичӀони щибниги лъугьунаро. Дун эхеде кӀанцӀаниги, дица гьабун жо щибниги лъугьунаро. Гьаб буго Аллагьасе бокьун, Аллагьас гьелтӀи кантӀизарурал чагӀиги аскӀочӀун, гьединан цадахъ гьабулеб хӀалтӀи гьаб кинабго. Аллагьас гьединан цадахъ рукӀинеги, гьабулеб лъинезеги кинаб гьабураб къабул киналъун нилъее Аллагьас кирилъун хъван батай киназего. Аллагьас нахъеги бищун къваригӀараб батай киназего, баркала, Аллагь разилъай киназего. МалахӀ ХӀусен, гьаб бакӀалда щиб жо букӀиневги, гьагъазе мемориале хъарщийищ чӀвазевги, гьаниб щиб жо букӀиневги, гьебги Гьаб бакӀалда гьадин ракӀалде ккун букӀана, цадахъго гьанчи гъоб нилъер цохӀо гъудин ракӀал гьабун течӀого, цо рачӀарал чагӀазе цо гьанчи парк хӀисабалдагиха, цо тӀаде рачӀара, гьанчи гӀемер чи тӀаде вачӀунев нилъехъе къватӀисеги. Гьанчи аб нужеда бихьулеб цӀакъ берцина рагӀаллъи буго, природный бакӀ буго аб. Гьадин рагӀалде халаязе рачӀарал чагӀиги гъузи цо гӀодов чӀолеб бакӀги скамейкайги жанилъун парк хӀисабалдагиха, и непосредственно основное жо гъузул гьаб бакӀалда жаниго букӀинего гьабурал, гъузи кӀудия, гьанчи нилъер цо памятникин абилар, гъузул лъура кӀудия кӀиго гамачӀги лъун, гъултӀа тӀа мраморный граниталъул гъузул историяги, цӀаралги хъван жиб-жибасе отдельно гъобги чӀван, гьабизе жани зиярат хӀисабалда отдельно, гьаб бакӀалда жаниго. И сверухъ гӀодов чӀезе скамейка гъутӀиги жо чӀун парк хӀисабалда рачӀарал чагӀи гӀодовги чӀоли, гьедина общий цадахъ гьединан гьабизе нигат ккун буго Аллагьас хъван батани, шашчаматан. МагӀарул халкъалъул бечедаб тарихалъул таманал тӀанчал ратила жеги нилъеда лъаларел ва цӀаличӀел. Чанги гьайбатав магӀаруласул машгьураб цӀарги, бахӀарчиял ишалги щвечӀо гӀагараб халкъалъухъе, рагӀичӀого хутӀана эбелаб ракьалда. Гьеб кӀоченчӀого теялъул, лъазе хӀаракат бахъичӀого хутӀиялъул аслияб гӀайибиял руго нилъго. Гьединлъидал нилъее хӀажат буго нилъер халкъиял бахӀарзал ракӀалде щвезариб мурадалда ва хадусеб гӀелазда гьезул гьунаразулги бахӀарчилъиялъулги бицунел мемориалиял комплексалги, паркалги, ракӀалде щвеялги тӀоритӀизе ва базе. Ассаламу гӀалайкум, росдал жамагӀат. Я Аллагь, гьадина хӀалтӀаби гьаризе тавфикъ кьеги гьаб байбихьаразе, киназего. Хириясул ГӀалибеги, Хириясул ХӀамдалги, гьезул баракат щваги нилъее. Аллагьас кумек гьайги нилъее гьаб нилъеца байбихьараб гьаб хӀалтӀузе рагӀалде щвезабизе, гьелъие квербакъи гьазе, росдал жамагӀат кинаниги хӀадуризе ккела, кинацаго гьайзе ккела кумек. Аллагь разилъаги гьаб гьайзе хӀалтӀи байбихьараздаса, сахлъиялда таги Аллагьас. Гьалеха, хӀурматиял телевизор балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб «Тарихалъул тӀамчал» абураб передача. Ккол буго, щивав районцояс гьеб Аллагьасул рахъалъан кириги, гӀадамасул рахъалъан баркалаги щолеб хӀалтӀулъ жигарчилъи бихьизабилилан абун ва нилъ киназго нилъер тарихги таварихги кӀоченчӀого букӀиналъе мурадалде щвараб хӀалтӀиги гьабилилан абун. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хириял районцоял.